Lumabalin lakad kuman kanayo na ditaden na tapnong samit na namin ta ayan sinangal ka iliw ken ka napalaong akit ken barat arap ko sililiday daytoy puso sikat at datoy panuno segseg ka isurat mo ken tawag di telepono ngem bidang to makanay amang FF di iliw ko sapay ta din to agmudo karim kanya kasi siya to itin kay ayaten aking gana kong paltanen kaleg timay sa ken may sa dingto kumamamengka sulisugti aday wanta kayaw tibasul lakdanda segseg ka at isurat mo ken tawag di telepono ngem bidang to makanay amang FF di iliw ko sapay ta din to agmudo karim kanya kasi siya to itin kay ayaten aking gana tong paltanen segseg ka at isurat mo ken tawag di telepono ngem bidang to makanay amang FF di iliw ko sapay ta din to agmudo karim kanya kasi siya to itin kay ayaten aking gana tong paltanen itin kay ayaten aking gana tong paltanen itin kay ayaten aking gana tong paltanen sikat di amin ko mangitan ka kay ko'y puso di ako itunayang to ingganat tumpatanan ko awatin me kay ko'y ayan ibutan kay ko'y puso
butang daytoy puso kauray ito'y kaano biyak ko saan kanto nga aglindo daytoy nga aldaw tinay karig puso kita kundi hapnos ang halap kani ayan kung pagkato'y biyak inatiyawan. Daytoy nga aldaw, tinay karig, puso kita kundi hapnos ang halap kani ayan kung pagkato'y biyak inatiyawan. Kung pagkato'y biyak inatiyawan. Sa dinuman di ayan mo biyag ko kaya't ko kumain ka nga ipudno sika ka na yun di arapa ako di kanto mapukaw dito'y lagip ko sa dinuman di ayan mo biyag ko kaya't ko kumain ka nga ipudno sika ka na yun di arapa ako ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas man nitawid ikariken ka nga sikalae di kan masursuro biyago alipate uray pa'y adda aktun ijay tanem. Yan, para po ko dagiti padak na Ilocano. Ito ako dyan request po nga sikat via Sir Rudy Corpus po. Yan, so palike and share po dito nga video tayo. Thank you so much po. Sa dinuman di ayan mo biyag ko kaya't ko kumagen ka nga ipudno
mapukaw ito'y lagip ko. Uray pa aglabas man nitawe, ikariken ka nga sikalae. Di ka masursuro biyago alipate. Uray pa adda akto ijay tane. Uray pa adda akto ijay tane.